na laho memasuki gedung, jala hami baga mangarade manomu-nomu. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, amang, gabe, amang. Hei, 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 hei. Na ro do hulahula i. Tamba-tambamu ma. Horas ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Sinaga. Horas. Iya, salam sehat ma angka raja ni amangboru. Jadi santabi ma jo di hita na marmanangkin. Ala tangkas do undulan on, gadis on, hulahulanta. Santabi hami di hita na marmanangkin. Gadis on, hulahulanta. Ala hulahulanta 21. Tuson ma deba, tuson. Horas ma di raja i, raja ni amangboru nami Raja Sinaga. Horas ma tutu di hamuna, di amangboru nami. Horas ma tulang i. Hulahula nami marga Siregar. Horas ma raja nami. Iya, Paisa. Di hamu hulahula nami raja marga Siregar. Molo di Pakpak hujur mula raja nami, di samun nami hamuna, molo tung pe di ampiran nami raja nami, nang di samun nami ma hamu, las ma roha. Gabe. Dison ma boru ni raja i. Dison ma hulahula marga Siregar. Iya, mamereng situasi dohot tempat. Marboa baenon hita. Di tulang nami Marbun. Di tulang nami Marbun, raja nami. Molo tung pe di ampiran nami hamuna, molo roha nami, nang di samun nami do hamuna. Dison ma parpurburan raja i Marbun. Dison ma raja i Marbun. Di tulang nami Marbun. Dison ma raja nami. Tapi hamu jago si, di hamu na bona suta. Marga dongan nami marga Sopi. Tapi hamu jago si. Produksi laho sahat ma nangkiningan antong, lagi pardalanan dope. Diatur hami pe angka parhundulta. Jadi di hita horong ni angka hulahula. Iya. Boi dope. Iya. Tulang nami, Sitobolang. Ndang adong be kursi tambangmuna be, raja nami, amangboru. Tuson ma muna bona tulang nami Situmorang. Bona tulang nami Situmorang. Tulang nami Simanungkalit. Tuson ma muna. Di hamu raja ni amangboru nami Raja Sinaga. Gabe. Hera na teleng do ahu hubereng kapal on. Ala kursi godang dope bari.